Siema, szwagier. No, cześć. O, widzę zakupy zrobione. A jak? Szampanik jest, wędzoneczka też. O, i rolkę papieru toaletowego kupiłem. Szwagier, ja też kiedyś kurczaka wędzonego kupiłem. To mi jednej rolki nie starczyło. Tam grunt to wysokoprocentowym alkoholem zaleć. I problemu nie ma. A co ty robisz? Masz rację, wezmę dwie. Nie, szwagier, ja się pytam, co ty w tej chwili robisz? No, pakuję wódkę, bo na Sylwestra idę. I gdzie ty, kurwa, idziesz? No jak to gdzie? Do ciebie! Przecież w zeszłym roku się umawiali, że kolejny Sylwek u ciebie, pamiętasz? A pamiętasz, jaki Sylwester był w zeszłym roku? Pamiętam. Zajebisty! No to w tym roku nie może być gorzej! No mcha, to odremontowane, to tylko goście przyjmować! Tak, i myślisz, że Zośka pozwoli świeżo odmalowane sufity szampanem pozalewać? No to szampan można na podwórku otworzyć. Chcesz Zośko się kłócić o zażygany kibel? Zośko? Nie. No właśnie. To co, z imprezy nici? A w sumie co, tam po kanałach, po latam. Szwagier, pół miasta wie, że impreza dziś u ciebie. A ty jeszcze nie kumasz? Jak pół miasta? No normalnie, dałem wpis i mamy komplet gości. Ja ci kurwa dam komplet gości, wypad stąd! Pojebało cię, szwagier? Wypad! No, za stary rok. Proszę. Skąd wiedziałeś, że jeszcze tam jestem? Znamy się nie od dziś. No właśnie, szwagier, i dlatego wiedziałem, że się zdecydujesz. Przypomniałam sobie, że telewizor mam w naprawie. Szwagier, taką imprezę zrobimy, że o telewizorze na długo zapomnisz. Bo nie będę miał czym za naprawę zapłacić. Jeśli chodzi o kasę, to trzymaj. O, dług za remont oddajesz? Pojebało cię, szwagier? To są pieniądze na organizację Sylwestra. Sponsora dorwałeś, czy w totkę wygrałeś? Chuja, bilety sprzedałem. Zaraz, zaraz, powoli, Antek, jakie bilety? Szwagier, wiedziałem, że masz bunkier w głowie, ale że aż taki? Wystawiłem 100 biletów na licytację. Poszły jak świeże bułeczki. 100 biletów? To za ile ty je wystawiłeś? Nieważne, tu masz swoją część, a ja mam swoją, na formalności. Antek, nie przystajesz mnie zaskakiwać. No ba, główka pracuje. Ty, ale u mnie tu ciasno i klimatu nie ma. O klimat się nie martw, po to mam swoją część. Dobra, ja będę leciał, bo kurier ma wpaść za godzinkę. A, i tu masz listę zakupów. Dobra, na razie, cześć. Sto osób? Szwagier! Szwagier, chodź! A co to za trumna? Grabasz jebany! Bierz i pomóż wnieść! A co tam w środku? Toż niezwłoki! Wszystko, co potrzebne do stworzenia imprezowego klimatu! Dawaj! Szwagier, streszczaj się, zaraz ludzie będą! Robię, co mogę! A to co to? To? Człowieku, to jest bizon. Zrobi taki nastrój, że w pale się nie mieści. Antek! Co tam? Ty też czujesz stresa? Stresa? Człowieku, ja czuję podniecenie. Walnij se setę i będzie okej. Okay. Też o tym myślałem, ale nie wiedziałem, czy wypada. Wypada? I się nie stresuj, szwagier. Twoja chata, rób co chcesz. Niby tak, ale wiesz, goście będą. Jak to ogarnąć?
Od ogarnięcia będzie ochrona. Wal śmiało. Antek, ktoś puka. A niech se puka. Nikogo na razie nie wpuszczaj. Kto tam? Otwierać, policja. Policja. Policja? A kto zamawiał? A kto zamawiał? Sąsiedzi, proszę pana. Pitbull, nie przyginaj pały. Spokojnie, szwagier. Ja nie na służbie dzisiaj. A co ty tu robisz? Fuchę mam. Antek mnie zatrudnił, żeby chronić ciebie i twojego mienia. Antek, chodź! To Pitbull! Siema, Pity. To znaczy tak. Tu masz listę gości, sprawdzasz bilety, wpuszczasz na mój rozkaz. Wszystko jasne? Tak jest. Odmaszerować. Szwagier. Pitbulla zawsze trzymaj na krótkiej smyczy. Spokojnie, po kolei, zaraz wszyscy wejdziecie. Ja przepraszam, gdzie? Ale nie wpychajcie się! Spokojnie, tam jest koniec! Nie wpychajcie się i tak nie wejdziecie! Ja jestem Maciek! Dla mnie może być i święty papież, nie ma takiej możliwości! Ale my musimy wejść! Wejdziecie w swojej kolejności, jak impreza się zacznie. Obawiam się, że bez nas impreza się nie zacznie. Bez was? To kim wy kurwa jesteście? Z zespołem! Maciek! Pitbull! Kurwa, Pitbull! Sprawdzę na liście. Maciek. I Dawid. A zespół Maciek. Dziwna nazwa. Nie, nie, to jest połączenie imion, żeby było porówno. Ja jestem Maciek, ode mnie wziął się początek Mać, a od kolegi wzięła się końcówka Ek i wyszło Maciek. A kolega? Dawid. Sekundę. Szwagier, tu do ciebie jakiś down. Sam? Nie, z zespołem. Jest zespół? Wpuszczę ich! Siema, szwagier! A co ty to kurwa robisz? Sam upory, a już myślałem, że rozmyśliliście się. Bylibyśmy wcześniej, gdyby ten twój goryl był bardziej ogarnięty. Ho, panowie, chodźcie, przywitam was po Podlasku. Ale zimno dziś, ni to śnieg, ni to deszcz. Najgorszy jest ten wiatr, a jak tam, dużo ludzi? Na razie spokój. Ty, to co, kielicha na rozgrzewkę? Nie, na służbie jestem. A właśnie, mogę się schować tam do chlewika od wiatru? Ty, do chlewika nie bardzo, bo ja tam fajerwerki mam schowane. A właśnie, weź przypilnuj, żeby tam nikt nie zaglądał. Robi się. Fagier, impreza prima sort, co? No ładnie chłopaki grają. Jak tam, niczego nie brakuje? Człowieku, wszystko git. Z parkietu nie schodzą. Bo nie mają gdzie. Mam tu tłum z biletami, chcą wejść. Powiedz, że za chwilę. No i co teraz? Ściany w szwach pękają. O, zegar już kolejny raz spadł. A tu dopiero połowa ludzi. Spokojnie, szwagier, zaraz coś wymyślę. O! O, to. Tego mi było trzeba. Lej pełno szklane. Antek, uważaj, bo to ma magiczną moc. Właśnie przyszedł czas, żeby użyć tej mocy. Zaraz rozluźnimy towarzystwo. Ze mną nie wypijesz! Ze mną nie wypijesz! O północy znów wystrzeli ludzki szampan. Grupa piwa, czyli szyb. Gaś bizona! Gaś bizona! Co? Starczy! Zobacz, już ludzie padają! I o to chodzi! Otwieraj piwniczkę! O północy znów wystrzeli ludzki szampan. Grupa piwa, czyli Sylwester u szwagra. Woda w gardła, no a foty na Instagram. Antek, co ty robisz? A co będę im żałował? Niech się mają! Zamykaj! Fagier,
A mówiłeś, że masz taką duże piwnicę. Tam chuja widać. No właśnie widzę. Ej, śmieszki, tu ludzie marzną. Wpuszczaj wszystkich! Znowu szwagier zrobił bibę. Bierę bimber, no i idę. Koniec roku jebać bidę. Miesiąc pracy w noc przepite. Jak pytają, co robię w Sylwestra, mówię, nie wiem, ważne bym nie spał. Beczka wódki, gruba fiesta. Krasnal w szafie znów się zesra. Szwagier, i sprawdź, czy zagryzki nie trzeba do niej. No i? Nic nie widać, na pewno brakuje. Przecież to nowa partia. Bo, to trzeba ich już rozweselić. Szwagier, rozgrzeję się trochę. Siadaj, siadaj, polec beczki. O kurwa, gdzie jest beczka? Kurwa, szwagier, ale krasna na beczce wymiata. Jaki krasnal? Gdzie? Już do szafy spierdolił! Szwagier, słowo honoru, żadnego krasnala nie wpuszczałem. Spokojnie, Pitbull. Ten krasnal co roku sra w szafie. A ty, Pitbull, co nie na służbie? Zlituj się, toś dla jednej osoby nie będę marsł. Żartowałem! Łap bucha! No mnie wypijesz! Sylwę! Sylwę! Steru, szwagra! Co? Petardy! Pojebało ci, szwagier? Tobie chałupa się pali, a ty kiełbaski smażysz? O, Pitbull. Ech, rakiety powysadzał, łapy popalił, ptaszki powystraszał. Jakie ptaszki? A obok na drzewie stały. A nie siedziały? Ptaki nie siedzą, tylko stoją. Jakby siedziały, to dla nich by nóżki dyndały. Co? A to... I teraz będziesz musiał żyć z tą świadomością. Pirotechnik jebany. Szwagier, kocham cię. Ja ciebie też, Dawid. Mówiłeś, że mi w niczym nie odmówisz. Mówiłem, wal śmiał. Potrzebuję miłości. Zaraz dziewczynki wpadną. Nie, szwagier. Ja chcę męskiej miłości. Czy ja mogę na ciebie liczyć? Z całym szacunkiem, Dawid, ale ja do tego się nie nadaję. Nie, nie, szwagier. Ja chcę, abyś mi to załatwił. Płacę, ile trzeba. O, jest taka opcja, ale to kosztuje 500. 500? A co to za gwiazda? I Pitbull. Pitbull bierze 500? Ty, no nie do końca, bo wiesz, on ma takiego komendanta, który nie lubi męskiej miłości i za przymknięcie oka bierze 100. To Pitbull bierze 400? Nie, bo burmistrz w naszym mieście też nie lubi męskiej miłości i za 100 udaje, że nic się nie wydarzyło. W takim razie... 300 dla Pitbulla? Jest u nas jeszcze ksiądz, któremu religia nie pozwala tolerować męskiej miłości. Więc za 100 nie puszczę pary z ust. Czyli 200 dla Pitbulla. Ni chuja. Po prostu wybierzemy my z Antkiem zatrzymania Pitbulla, bo Pitbull też nie lubi męskiej miłości. Szwagier, chcesz pierniczka? A z czym? No jak to z czym? Z makiem! Ostatni bilet został. Ciekawe, kto to jest. A jak masz podpisane? Motherfucker 669.
Kto tam? Motherfucker. Mamusia?